Memasak hari ini, mari jotorang baking woku kepala ikan dengan sambal tahu tempe. Mas, beli mas, tunggu dulu mas. Kita mau beli sana tahu dengan tempe dan mau baking sambal tempe dengan tahu toh. Dia kok sana cuma mau beli tahu dan tempe, mas pe motor di sejaron. Patau katu ada tuh aneh-aneh boleh mau beli iyo toh. Itu mas begini banyak aneh-aneh lah orang Jawa ada tuh nak ada di pasar. Tuh mas tada dola tadi biasa-biasa jono dia dah bawa. Tak cuma suka mau periksa siapa tahu ada tuh aneh iyo toh. Mari jotorang semua mulai otak-atik dapur lah guys. Semua mangada lagi konfor di dapur ini. Sebenarnya kok tadi kita mulai kalau ada suntung dari tapi anak seberapa hari suruh-suruh beli suntung. Kong di pasar kemarin tak ada balia suntung. Tapi pikir-pikir pemas kok ada toh biasa toh masih bawa mar tadi kote memang seberapa mas kita ada dola memang nak ada suntung jadi beli jote tahu dan tempe. Kong di sini kok guys tuh pasar cuma hari Senin, Rabu dan Jumat. Hari Selasa, Kamis dan Sabtu Minggunya ndak ada pasar. Jadi badola katu mas no. Kong semua lanjut jo semua mau masak sekarang itu tuh tempe dengan tahu kita sotono garam. Ini tuh tulang dan kepala ikan itu kok DP daging kita mau bikin bakso jadi kurang tersisa tulang dan DP kepala itu. DP tulang dan kepala lebih bagus kan woku tuh nak mungkin tuh mau goreng. Kayak cuma tapi laki tuh cuma makan woku. Kalau tuh anak-anak kok ada tuh tempe dengan tahu dan orek-orek itu. Ini sama tuh rampa-rampa kita mau bikin tempe orek. Ada rica dengan bawang putih itu kita sudah campur dengan bawang merah. Dan rica keriting katu supaya dia mau merah tuh. Lanjut ya semua mau masak. Kong ini 2-1 kali teru guys. Supaya cepat tuh mau masak. Cepat kelar dang. Penting katu tuh DP rampa-rampa so kelar sadia semua ya. Yang kama tuh rampa-rampa belum dah sadia kok ngana so pasang konfor 2-1 kali. Memang katu anak kayak mau rusak tuh belang gorengnya. Lanjut jo di sebelah itu kok kita mau teru kawoku. Kong tuh DP sebelah kita mau gorengkan tahu dan tempe. Nah itu tahu kan lama tuh aja goreng dan tempe. Jadi kita semua bikin tuh woku. Semua isi sana DP batang bawang, sarimbata, pondang dan daun lemong. Kong rampa jo sana supaya so nak mau kore-kore tuh sebentar. Dari kalau so taruh DP ikan mau kore-kore mau ancur kasih yang tuh ikan. Mengerikan kita udah baking ini woku tulang tuh banyak ya baru nama kok woku tulang dan kepala ikan. Kalau semua kore-kore terus semua taruh pas katu dari tulang ya DP ikan-ikan tuh udah lem-lem tuh spanggal-spanggal itu dah. Oh matuh dang tulang lagi kong ribut do. Cuma kayak pesa dikit bayi itu tuh woku marung ini liya enak kayak mau habis itu cuma kamu kok tapi laki itu coba makan tahu sana le kok apa kami kau tahu jam makan woku ikan pante no pamakan woku no sebenarnya mar jangan isi ikan pante kalau mau isi ikan lain mau tak makan ya sama deh isi ikan mujair atau ikan mas atau pokoknya selain ikan pante mau tak makan ya. Lanjut jo orang semua baking tuh sambal tahu dan tempe ini tak semua isi tuh bawang merah semua goreng-goreng sana sedikit sampai dia merah sekali jangan merah sekali sih jadi kalau so merah sekali so bawang goreng itu guys ini kok dia soba kering dan kalau soba gitu isi jo sana tuh rica keriting tada blender tadi sama-sama dengan bawang putih. Habis itu isikan sana daun salam kong rampa jo sana kasih ke sana vetsin kong tambah ke sana penyedap rasa kong taruh ke sana gula habis itu isi jo sana DP kecap kong campur-campur jo sana padia seba kering sampai dia keluar minyak taruh ke sana daun salam sudah ada sebelah tadi kan oh mate kama dia dah haga-haga tadi dia so lupa kara campur-campur jo sana kalau so tak campur tunggu sana sedikit saya mati jo DP api kong angka jo baking ini dia kita pindah di ikan woku guys lihat ke sana oh soba kering dia semua saya masuk sana DP daun bawang daun kukuru dan daun selasi abis itu korek-korek kong tutu sana sedikit kasih DP daun-daun tadi kurang tak lama itu mau tutu cuma kok mesti layu sana DP daun-daun tadi tuh abis itu angka jo jadi kita mau cakot itu kangkung kemarin kan kita nak bikin semua jadi kita mau catai sana ini kangkung lagi kalau sudah terlalu lama di kulkas semua weles dia guys jadi sebelum tak dia weles lagi baking jo kalau ngani taruh kira kita pe konfor sana rupa babusa-busa itu memang air sabun guys kita ada segosok di situ aja supaya sementara mau masak DP minyak datang pancar nak mau balem lanjut jangan apa kita sekelar mau masak itu tuh ikan woku kita sekelar baking ini tuh tempe tahu orek kong sana tuh kangkung cakung orang so siap so mau makan guys salah tuh cuci piring dulu baru ngana makan iyo kote sebersih dulu sama tuh kekacauan di dapur kita ada baking lap sana semua tuh konfor dan tanpa cuci piring tanpa mau masak supaya sedap mau lihat tuh DP guna tuh konfor tadi kita ada pakai air sabun kurang mau lap dengan kain kering no so bersih DP minyak nak mau balem-lem cong wani kuat tes kalau ngani nak pakai air sabun kok mau masak tuh di konfor DP minyak mau talem setengah mati sekali mau lap so kelar sama sebersih sana tuh tanpa cuci piring saya keluar sana tuh sampah-sampah basah kok abis itu pi buang sana di luar kong makasih sobo ini kita pe video bye bye.